Tangte pini December niphai sirkep arni Manja Karbi Chingri Club along media persons atum aphan setame kachohang lapen nangtum dak ajat akam le ong setame dak nangtongdun thek apotsi nangtum aphan dak netum la rong phli lapen ke club hoi setame, Karbi Chingri Club hoi pen setame nangtum aphan suri suri kardom pajirlo. Kardom. Lasi pini bangso arni netum nangtum aphan nangkachohang nangkok, mate nangtum aphan nangkapachini nangkok alamthe ke lahelo. Nelitum ladak Manja ahavar Karbi Chingri Club pen kaparlo arong dopik. Ihi ke ha Amlokhili Rai Jorlen Teron arong, ihi ke ha Mong Dijua, ihi ke ha Satmel an asong kangsi netum bangso Karbi Chingri Club senglo, 1985 aningkan si senglo. Seta laso keseng pen netum pusi chingrumbomlo, Karbi akhei an chingrumbom, chingrumbom, klembom, vangbomlo. Setame pining an la 2023 non kedamtang December 4 tarik arni itum Karbi Anglong Autonomous Council ahemphu CEM Sir Tuliram Ronghang alangli kapangdakpon la Karbi aron barim aphan, chorkli chopiji atum aphan kapangrum hek lapen ke alangli kapangdakpon alam netum kachoro kapajir lasi pini laso amei phalo, lasi alangli keklem bangso alam ateng pulote netum ke ining arongpiklo, lasi netum la rong phli amonit do, la rong phli arong ta inut banghini pu chetonglo, lasi kechetong arong abangke Manai Terang aronglo, Men Rongphar aronglo, Joysing Hanse aronglo, Cherok Ingti aronglo. Lasi alangli la CEM kejapon non la Karbi aron barim aphan kithikpon, mane non kevangji ta alangli rally ta padonang pusi pulo, lapen ke ako plus la aron barim atum aphan siri suri hini longle ta thikpi ponji puta alangli paklanglo, lasi laso ateng pulote netum choropiklo, lasi nelitum kachonghong bangso Karbi aron barim karkli amei aphan kapangrum thekji komat ma pu netum ha ningkan suri aningkan pensi netum tovar cholanglo. Seta laso angbong ke madu ta nangpangrum thekthedetlo. Lasi non pining an alangli ansose akengkun kengkam keme paklem thunang, ading tu pachingjok thunang. Lasi alangli netum aphan bangso alam nangkejai, bangso alam nangkethan ke netum chedondunlo. Lasi la non kevangjilang setame rally setame netum arum chetodunpo, lapen ke horbong arnam kipu setame netum chetodunpo. Lapen ke ako la ta dolang alangli keklempon netum ketheklong ateng pulote hala Karbi Lammet Amei aphan setame Lumding Road along asai hem kimpi si non Karbi Lammet Amei atum setame hadadak ingthir, jir ingthir-et pen AC room pen dolong lata alangliphan chorolo. Ako dothulang alangli la ilitum aphan non kevangji setame Taralangso along setame rally paman pen isi record padonang pu. Lakh isi armu ke horbong arnam kipu pu pa laso ta padopon vek nangji pu alangli nangpinkhat lata itum chorolo. Lasi alangli inut Karbi Anglong a CEM la non ketheklong an abangke keklem abang mesen pusi netum mathalo. Lasi la aron barim aphan abang la an alangli ning cherot kut pen netum aphan nangkangthur thek, netum aphan nangkayapon thek, netum aphan anose bangso dhorom setame pachang thule thot, pathir thule thot nang pu. Alangli la netum aphan nangyapon masi netum ke ning mane do thekthe sang thekthe asonsi manlo. Lasi alangli laso nangyapon apotsi netum ke anose netum Manja aro setame, Manja pen setame la Chingri Club pen ipatir piponlo, la rong phli amonit setame ako dolang netum bangso alam kepaleji aphan ke netum ke chesik sonsi non ta chesik ponpo. Lasi pu-ansi neli la CEM aphan setame chorolo. Lapen ke netum dak Karbi Chingri Club aphan setame alangli sir aphansi netum puthot choningri dunthuji. La an arji ding a club pen. Neli Manai Terang arong asar lo. Si bangso a club along chepatir pipon CEM sir aphan kechoro, chepatir pi kehangpon along nelitum ta chetongdun lapen non dak media person atum nangchetongdun an lapen labangso Karbi Anglong ahavar along mane lam kelang akorte mar ingjirmar atum ta neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Si labangso nangkejapon, ilitum ta pirthe mindar klangrap pen ke Karbi atum chorkli chophejo hako pen pirthe keplanglo pu pen ilitum along do. Bonsitame lason angthak ilitum aphan inghoi kangtui kangni atum pen nangkejapon abang kave. Labangso amatsi ilitum ke bang ke nangkepinkhat aling tetjam damjam, eron etang ta ilitum chepathir thekthe. Pine a-mission pu ajat ta ave. Lahai hui matha pen alangli CEM Tuliram Ronghang sir kehai abang lahai aning cherengno pen alangli kepaklang ponplut along ining arong par nelitum ta choro alangliphan. Rat chari asong along kangni pulo tangte ilitum khei aphan pu karjap nangji. Labangso khei aphan along karjapdun abang ke lahai emethang aron atang ta keparengpon ke kenangsot. Lasi alangli non la-an aning chiber thip pen angsong an lam epale-dun thek lapen non nang ilitum la chorkli chophejo aron atum aphan an nangpangrum thek abang ke lason thot anokbe abang avelang. Lapen alangli son abang ke matha abang avelang bon pusi neli tindam. Lasi alangli abang ke suri suri keklem kedam along sitame alangli ansosi pathek pari nang, akam pa-success nang, lapen ilitum aphan alangli jakong dotik pu ansot kali. Alangli non inghoi jongsi mo lake rat chari asong pinak pusi arnisi abang ke dam nangkok tahai, dam sitame alangli laso aron atum aphan nangke-otdun thipji, nangchetodunji aphan neli ta nangklong pen arnam hirjume hangdunsi neli lamthe ingtoi-iklo, kardom. Tarik 9 December nelitum, nanglitum aphan, media atum aphan nangkechokha ke lake. Kedamtang tarik 4 December arni ilitum choarkli chophejo do-an ilitum aphan labangso nangpangrumpon ilitum Karbi Anglong CEM akehai ilitum aphan nangpangrum labangso choarkli chophejo arat do-an atum aphan ansose aning keparong, ansose aning kepathe ilitum aphan labangso nangpangrum thek apot nelitum ba ilitum la Manja Karbi Chingri Club ahin pen sitame nelitum alangliphan suri suri labangso kepangrum thek apot alangliphan lakha un-e pin pen kachoro pon nangkok ke lalo. Lasi mo neliphrang jong korte atum kaningje pon alam ta ahok saidelo. Kedamtang an CEM kedambom vangbom lasonsi dolo. Anta la non ason thakthak ilitum choarkli chophejo arat aphan kepangrum pon thek abang ke thek pon longle pinlang. Lasi alangli lason kepangrum thek apot ilitum choro re ta un-e. Anpen alangli keklem kedam ajat sitame alangli keklem kedam along ke ilitum ta ning arongdun kethek pon long an abang ke, athe alangli kaningje ta ningjedetji, keklem ta klem hai. Lasi non ta alangli pherere pin pensi laso program ilitum